No puede ser. Mira. Tenés razón. No me vas a decir ahora que tenés un 7. De velo, escoba. Ufa. Eso te pasa por jugar con maestros. ¿Maestro? ¿En qué? ¿En sacar las cartas del bolsillo? ¿Sos maestro? No, Ramiro, no me gusta que seas mal perdedor. Es que Gordo hace trampas. ¿Yo? No puede ser. Si tiro la sota, tiene un 7. Si tiro un 7, tiene la sota. ¿Por qué no jugás con la vieja si quieres ganar? ¿Conmigo? Te juego una mano, Francisca. No, mijito, no, gracias, no. Yo no entiendo de vicios, querido, no. ¿Y la escoba de 15 es un vicio? Mira, todo lo que no sea trabajo o estudio puede ser un vicio, querido. ¿Verdad? ¿Verdad que tengo razón, niña Lila? Hablando de estudio, ¿cuándo vuelves al colegio, Ramiro? Todavía falta. Me parece que las vacaciones ya terminaron. Termina mañana. ¿Y vos? Mamá me dio permiso para quedarme. ¿Hasta cuándo? ¿Tanto te molesto que me querés echar? No te lo pregunto por eso. Entonces, si mamá me deja, quiere decir que está bien. Listo, pero la señora Daniela sabe lo que hace, niña Lila, sabe lo que hace la señora. Tanto que estudio todo el año. El padre Sebastián dice que soy el mejor. ¿Cómo serán los otros? ¿Vos no eras el mejor? Yo... Pero cállate, hombre, no me hagas acordar que va a ser este el mejor. Vos sabés lo que me costaba a mí tenerlo que levantar todos los días de la cama para llevarlo a la escuela. Y lo tenía que llevar a los empujones, ¿sabes? Cállate, mira, me parece que ni terminó el segundo grado, apenas lo hice. Nada más que segundo grado hiciste. Me parece que no. ¿Y no te da vergüenza? Vergüenza se tiene de robar o de hacer cosas malas. La culpa no es de Eduardo si la cabeza no le daba para el estudio. Sí, no, la cabeza no le daba para el estudio, no, pero los pies sí que le daban para jugar a la pelota, querida. Bueno, no va a empezar con historias viejas, mamá. No tengas miedo, no empiezo con historias viejas, y menos esta noche, querida. ¿No tenías que salir esta noche? ¿A dónde? A ningún lado. ¿Acaso lo dije yo? Creo que me voy a acostar. Hasta mañana, Eduardo. Se enojó por tu culpa. ¿A dónde tenía que ir Eduardo esta noche? Me pareció. Yo te estoy preguntando a dónde tenía que ir. ¿A dónde va a ir, Francisca? Siempre tenés que pensar mal. A un negocio con los muchachos. No puede ser cierto eso, ¿No ¿no? estás seguro, Ramiro? Me lo dijo Gordo mientras se vestía. Dijo que tenía que ir porque ya estaba comprometido. A lo mejor cambió de opinión. ¿A usted le parece, niña Lila? ¿A dónde vas? ¿A dónde voy? Que Dios me perdone, niña, pero no lo creo. ¿Te parece que hice mal en contárselo? Si es la verdad, no, Ramiro. Si es la verdad, no hiciste mal. ¿Y vos, Lila? Has mentido. Estás viviendo una mentira como si no lo supieras. Vas a arrepentirte. Vos también te vas a arrepentir. Es posible que ya estés arrepentida. Si te importara realmente Eduardo, hubieras corrido con Francisca. Y sin embargo, estás aquí. Eduardo, ¿dónde estás, Eduardo? ¿Me ve? Me había asustado, ¿eh? ¿Asustado por qué? No sé, hijito, por nada. Si me acuesto tarde se asusta. Hoy que me acuesto temprano.
No, no. Esta noche no, hijita, no. Vuelva con Lila entonces y no tenga miedo. No. Eduardo, no pareces muy contento, mi hijo, ¿eh? Sin embargo, tengo motivos para estarlo, ¿no? Oh, sí, ya lo creo, que tenés muchos motivos, mi hijo, muchos. Bueno, quédese tranquila y tenga confianza en mí. Sí, mucha confianza. Sí, señor, mucha confianza. Vaya, vieja. Sí. Vaya. Sí. Ah, bueno. Eduardo. ¿Qué? ¿Oíste? ¿Qué? Como un silbido, ¿sabes? Ahora otra vez ese silbido. ¿No lo oíste? No. Puede ser que sea algún pájaro nocturno, o no sé, alguna otra cosa por el estilo, ¿no? Buenas noches, mijo. Hasta mañana. Hasta mañana, mijo, ¿eh? Hasta mañana. ¿No pensás acostarte? ¿Y que estaba bostezando toda la noche? ¿Fuiste vos? Sí. Tengo un poco de sueño. No lo puedo negar. Yo en cambio estoy radiante. Si existe un sitio donde la noche es eterna, me gustaría estar allí. No, Daniela, no. No se trata de noches eternas. Es un principio físico, porque la oscuridad dura 6 meses y el día otros 6 más o menos. ¿Cuánto más y cuánto menos? ¿Te burlas de mí? Un poquito. Me alegra verte contenta. Eso es importante. Debo ser sincera entonces. Estoy contenta a pesar tuyo. ¿A pesar mío? Sí, lamentablemente. ¿Por qué? Todo el mundo estaba pendiente de nuestro palco. Bueno, de mi sombrero. Tu sombrero. ¿Y por qué? Todo menos vos, ¿eh? Porque es un modelo. Que lo sepas, siempre te pusiste modelo. Ah, pero este es francés. El próximo concierto
Vamos a ver 10 o 12 sombreros como este. Si me llevas. Por supuesto. Cuesta tan poco darte un gusto. Sí, Mauricio. Cuesta poco. Teniéndote cerca estoy contenta. Aunque bosteces. Perdóname. Es todo lo que necesito para ser feliz. Y yo voy a dártelo, Daniela, te lo prometo. Ay, mi amor. Bueno, ¿vamos ahora? No, todavía no. ¿Por qué? Si nos acostamos, te dormís enseguida. Aquí tengo la seguridad de que estás despierto. ¿No querés tomar algo? No, te quiero a vos. Esta mañana encargué 2 botellas de coñac. Voy a ver si las trajeron. ¿Es tan importante ese coñac? No, pero... Ah, entonces quédate. Pero sí, me quedo, si estoy aquí. De todas maneras, Cecilia se debe haber acordado. Cecilia no se olvida de nada, es perfecta. Para ser perfecto tendría que ser más joven. Ah, la prefiero así. Es menos peligrosa. No me digas que te preocupa, Cecilia. Siempre es peligroso tener una mujer al lado. Según qué mujer. Cecilia. No me la imagino. Si fuera más joven, te la imaginaría. Estoy segura de eso. Si alguien te oye, va a pensar que soy... El hombre más adorable de la tierra. El más hombre. El que tiene una mujer más celosa. También. ¿No quieres probar el coñac? No, únicamente quería asegurarme de que estaba... ¿No vas a abrir la botella? No, prefiero guardarlo para cuando haya que brindar por algo importante. Entonces, te diré que tenemos un motivo muy importante, querido. ¿Esta noche? Esta noche. No lo sabía. ¿Cómo vas a saberlo si no te lo dije? ¿Qué pasa esta noche? La pequeña Lila se comprometió. Dile. Bueno, comprometerse no sería la palabra, pero ha dado un paso muy grande. Lila de novia. ¿No te alegra? Sí, por supuesto. Bueno, ¿y qué esperas entonces para abrir la botella? La botella, sí. Serenate, Mauricio. Daniela no te quita los ojos de encima. No entenderá excusas si se da cuenta de que temblas. Serenate. Apretá los puños si es preciso. Que no te vea temblar. Sos un ángel. No, basta, por favor, querido. No, es demasiado para mí. No me di cuenta. ¿Vas a tomarte todo eso? ¿Te preocupa? Me preocupa. ¿Por vos? Quédate tranquila entonces. Yo estoy bien.
Son más de las 4, Mauricio. ¿Vas a llamar ahora? Allí se acuesta tarde. No, tan tarde no. Sería un disparate si llamas. ¿Qué vas a decir? Que no podías dormir pensando en ella. ¿Qué vas a decirle, Mauricio? ¿Qué? Es la verdad. ¿Y pensás que Lila va a aceptarlo? No sé. Sería una locura. Quiero que lo sepa, por lo menos. Ya lo sabe. No es necesario que se lo repitas. Lo sabe. Todo lo ha hecho por vos. Todo. Tampoco ella puede dormir esta noche. Te lo aseguro. Lila. Ella también está pensando en lo mismo. Ella también. Lila, mi amor. Es pecado, Mauricio. También mentir es pecado. Quiero decirlo. Quiero gritar la verdad. Y después... ¿Y después qué, Mauricio? ¿Qué vas a hacer después? No me importa. Ya nada me importa. Vas a destruir su vida, Mauricio. No podés destruirla si la querés. La quiero, sí. Tu vida y la suya vas a destruir. Mi vida y la suya. ¿Para qué sirven mi vida y la suya si estamos separados? ¿Para qué? No atiendas, Lila. No atiendas. Ni enciendas la luz. ¿Qué pasa, Eduardo? Nada. Pero, Haceme caso, por favor. Eduardo, Haceme caso. debe ser urgente ese llamado. Más urgente es que te quedes quieta. No entiendo, Eduardo. Quédate quieta y no hables más.